Santidas Gosaina lining thau khuramu hairambaro Ramandi dharma da leriba mayam da ina haijagadabadi ko Santidas Gosaina lining thau khuramu aina hairambara Hojik sindur bindi bangal sutraina yamna kanna ngauri bakhana khoi de lining thau su khurami adusu tawren haibado Santidas Gosaina na khoi da lining thau khuramu aina hairambaro Santidas Gosaina Ramandi dharma purakpagi mamangda kari leiramge Santidas Gosai dharma do pamagadi Santidas Gosai na puraiba dharma do phajana chatpi kharo maitai gi lining pathap thadok piro maitai ekhoi de maitai oina sengna leijari sani mitop akhoi yan chande mi gi lining akhoi pusande akhoi gi lining akhoi awat pa leite akhoi da awat pa leite akhoi da akhoi gi ipai puna akhoi gi watana thanami aduna Santidas Gosai na Ramandi dharma purapagi matungda nakoina satliba sana pathap do adugai duga satpa taraga di Santidas Gosai na lain thau khuramu hairambara Santidas Gosai na lain thau khurambagi pathap ta ambara Santidas Gosai gi Ramandi dharma da satpa taraga di karamba Ramandi dharma da lain thau khuramba se leige si haibi waba lain thau khuramba si di ekhoi maitai khaktani aba lain thau khurami base atopa Hindu lain ga leiba kanana lain thau khuram gya ba Atopa Hindu lain de leiba kanana lain thau khuram ge basa wahang amoina hangya ba nakoi sindur thininga thilo mangal sutra sininge siu moibung khusi sininge siu Hindu dharma da leiradi sindur thinba mangal sutra siba ase Hindu dharma da tawriya ba adubu Hindu dharma da leiriba mayam do lain thau late lain thau khuram de ba adu nakoi di kari ge lain thau khurami bano nakoi nakan ani makta leiriba se kari ge no ba thangai sangna Ramandi dharma da leiga da Ramandi dharma da leithoko Si basuki aba lain thau yaw da Ramandi dharma da sum lai biro kai dawra ga lain thau don nakoi mathau ta da de haidana bu maitai lining mathau ta de haibaduna bu miya mitop ki lining nakoi lauri ba natro maitai lining mathau ta de haina bu mitop ki lining loi ba natro maitai da ta simangna Kristan changi ba kanguna lain thau khurambaro wakhal khanbiu Haujikti nakoi nathwai da probok cha ania ba nakoi na cha aso akhoi de aseng mangak tani hairak tori base maithak pi warak pangamdrabi nupi isinau mem ngasi di meangi wafamda wafam khara thamjage yamna chumlabo wafam ne na khanje aina asida nakoi na sawba taraga su ai kari su khande kari gino abada aseng mamaktabu haijabani ko social media da thoga nakoi na ngangni ngang tawning tawri bado dugi matang wafam khara thamge ba ko Maithakpi warak pangamdabi nupi imung amada masanupi ani poye na khallo masanupi ani duda amadi ko mamai se aduk magic thai warak pangamde ba makse adubo magi mama duna asai gi maithakpi warak pangamdrabi number 30 nupi dugi nupa phaba ma pamgane ba nupa phaba ma da thajabi ge na khangane ba mama oi biduna mama apa oi baduna ko asida ina haijagadabadi karina bada social media da thoga mafam marang khangdana ngangiba mafam marang khangdana wafam thamibado adudo matang siga ai pusinjege ko maram se yamna close badagi wafam se pujarakpani ko asai gi maithakpi nupi warak pangam da bi lamchat nai da bi maithakpi nupi do mado mamai sa tukme de thakna warak ngamdrabane ba lamchat nai drabane ba adu oiraga su mama aduna Magi afaba nipa pamgane ba magi afaba nupa amada thajabiraga wakhal taba afaba nupa pukning lausing chawthokpa wakhal chawba afaba nupa pamgane ba karigina mama aibodona masa dugi afaba khalle ba adumaina maitai imanasu masa singsana wakhal taraktabase asideisida karba matamna isaingse wakhal taraktori bano haibagi awaba saina ama maitai imana huji Khangi base leiriba mayam sina karigi khangdino ba isa di phagera phaloira mangba jade phana baina isa se phahange aina mama mapa oi basingna warak wate mi bodo warak wate manga maktra gadi kari tawgani abagi thauda mama pana lodro adumaina aikhoina maitai ama oina puogadi maitai amagi thaudang karino asagi leisabi ama oina leiragadi leisabi amagi lamcha sajat karino adu leisabi duna khangadabne ba to leisabi do khangdabadagi mase warak pangamdrabi maithakpi lamsat naidраbi oiragasu leisabi amana chatkadaba
ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯃꯇꯧ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯐꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯒ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯃꯥꯁꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯦꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯀꯣꯟꯅ ꯐꯖꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯐꯖꯅ ꯆꯠꯊꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯦ ꯃꯥꯁꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯤꯌꯦꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯩꯇꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯒ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯥꯖꯠ ꯂꯤꯆꯠ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯏꯃꯥꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥꯡꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯟꯊꯃꯤꯟꯅꯁꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯄꯅꯤꯅ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯃꯤꯗꯤꯌꯥꯗ ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯃꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯄꯊꯥꯞ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯃꯅ ꯉꯥꯡꯒꯗꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯃꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯊꯝꯖꯕꯅꯦꯕ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯈꯟꯊꯕꯤꯌꯨ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯒ ꯏꯆꯥ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯏꯆꯥ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯗꯣ ꯂꯝꯆꯠ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯒꯤ ꯂꯤꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠꯁꯦ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯃꯔꯥꯏ ꯂꯨꯛꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯟꯖꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯈꯪꯉꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯒ ꯃꯥꯁꯦ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯈꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡꯗꯣ ꯂꯧꯔꯦꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯑꯒꯗꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯃꯅ ꯀꯔꯤ ꯁꯥꯖꯠ ꯂꯤꯆꯠ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯃꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯈꯟꯊꯃꯤꯟꯅꯁꯦꯕ ꯑꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯝꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯃꯤꯗꯤꯌꯥꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯟꯅ ꯅꯩꯅꯕꯒꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗ ꯍꯨꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔ ꯊꯝꯖꯒꯦꯀꯣ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯃꯤꯗꯤꯌꯥꯗ ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯄꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯉꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔ ꯊꯝꯖꯒꯦꯕ ꯂꯝꯆꯠ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯤꯁꯥꯗ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯖꯨꯗ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯨꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯌꯨꯛꯇꯒꯤꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯐꯥꯎ ꯖꯨ ꯊꯛꯑꯒ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯁꯦꯜꯁꯦ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯇ ꯂꯩꯔꯕ ꯁꯦꯜꯒꯤ ꯚꯦꯂꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯟꯒꯅꯦꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤꯀꯣ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯑꯐꯕ ꯃꯧ ꯑꯃ ꯄꯥꯝꯒꯅꯦꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯕꯤ ꯑꯐꯕ ꯃꯧ ꯑꯃ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯐꯕ ꯁꯦꯜꯒꯤ ꯚꯦꯂꯨ ꯈꯪꯕ ꯁꯦꯜ ꯊꯣꯛꯄ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯐꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯃꯧ ꯄꯥꯝꯒꯅꯦꯕ ꯑꯁꯣꯝꯗꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯖꯨꯗ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯁꯦꯟ ꯚꯦꯂꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯁꯦꯜ ꯂꯣꯏꯁꯟꯕ ꯃꯥꯡꯍꯟ ꯇꯥꯛꯍꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯦꯕꯀꯣ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯦꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯕꯗꯩ ꯑꯌꯨꯛꯇꯒꯤꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯖꯨ ꯊꯛꯑꯒ ꯇꯥꯔꯒ ꯖꯨꯗ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯁꯪꯒ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯌꯥꯒ ꯇꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯗꯣ ꯑꯣꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯥꯝꯃꯛꯀꯅꯦꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯕ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯐꯪꯉꯒꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯐꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏ ꯈꯟꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯗꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯐꯥꯎ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯕ ꯄꯣꯠ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤꯁꯤꯀꯣ ꯑꯐꯕ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯄꯥꯝꯒꯅꯦꯕ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯅꯦꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤಕ್ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯃꯤꯗꯤꯌꯥꯗ ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯗ ꯃꯈꯩ ꯄꯉꯥꯡꯇ ꯉꯥꯡꯕꯤꯅ ꯄꯪꯂꯥꯎꯇ ꯂꯥꯎꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯅꯦꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯁꯦ ꯄꯥꯈꯪ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯤꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯏ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯕ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯕ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯅꯤꯁꯥ ꯖꯨꯗ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯐꯕ ꯃꯃꯧ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯨꯅ ꯄꯥꯝꯃꯦꯕ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯐꯍꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯖꯨꯒ ꯅꯤꯁꯥꯒꯗ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯒꯁꯨ ꯇꯨꯡꯗ ꯐꯔꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯐꯕ ꯃꯃꯧ ꯄꯥꯝꯃꯦꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯕ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯥꯝꯃꯦꯕ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯦꯕ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯕ ꯄꯣꯠ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯅ ꯅꯤꯁꯥ ꯖꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯅ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯉꯝꯗꯗꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯦꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯣꯏꯌꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯑꯒꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯑꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯕꯤꯌꯣꯕ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯃꯤꯗꯤꯌꯥꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯊꯝꯕꯒꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯔꯥꯏꯠ ꯂꯩꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯈꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯏꯆꯤꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯑꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯟꯊꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯕ꯭ꯔꯥꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯒ ꯑꯩ ꯖꯥꯇꯤꯒꯤ ꯑꯩ ꯙꯔꯃꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯎꯔꯝꯒꯅꯦꯕ ꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ
mama mapa oibana masagi tamakta kadai bhawa khalle base asi khanbiwaba adumaina maitei pokpi imana su mamittagi mapi taramgane ba hojik toriba myam se ubada adu aikoi maitei amo oina poga kaidobagi imagi maitei pokpi imagi mamittagi mapi tahandori bana imagi mittagi pi tariba pirang do khoi muthat minaseba haukhibado haukhare hojikti afaba lambida purakseba wakhal taminaseba asi ofam se haijagyaba aduna social media da hojik mayam kanna hainari ko dharma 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 gi matang na yamna ngangnari aina dharma aibase karino mayam satna pathap dharma aibase khwaidei chauraba khwaidei luraba wafam niaba ado dharma aibase khangdraga di mioi boina hingbagi kai kana dorige aduna dharma aibase yamna mathau tayaba maitei ama oina pokde maitei ekhoi gi thodang kaino ekhoi na kai togani ekhoi gi satna pathap kaino maitei dharma da leiribase kaino ekhoi khanggadabani aba ko aduna wafamje thamjabani mama mapa oibagi thamoida masagi tamakta kadai bhawa awaba khangi masase karamaina phagani aina masase phanabagi tamakta kadai bhawa mama apana khalle base asai oktawa masane pa dobana afaba maunu pi pameba asini wakhal tamina si china mayam asidi haina mukari haina haigani haujik se migi mama apana imungda pusalaga laga thamme aduga isagi ima ipana mapanda indhoga thamme hauji meangi famda thamjari wa famse hauji yamna kanna social media da ngangna riba neinari bisigi matang ro fam gra thamjage aigi ima ipaduna saba fam rang khangdagi aigi ima ipaduna indhoga thamme migi ama paduna imungda pusalaga migi ama paduga laga thamme aba ado nangsibo mi ni aina hainaram gadro nangsibo migi saja chatli baba asine baina hangningi bise mayam sina nangbu no amoidro masagi mama pasana indhoga thame migi mama pasana pusalaga imungda laga thame aina ha pari mom channel sibu yengbiri ba mayam puno pui kai khomna jari sinau mayam migi mama pa gi mamangda aigi imai pa hana respect tawgadabani aigi imai pa dubu hana ikai khomna utpagi matungde migi mama pa su ikai khomna utkadabani migi mama pa mi atopagi mama pa dosu mirai roi dabani mi magi mama pa dosu kananomba amagi mama mapa ohiribani aina aigi imai pa respect toiba dumaina mi top tugi mama pa dosu respect tawgadabani kaigino maso kanaguma amagi mama pa ohiribani aba aduni aina haijeningi wa famdi ko isagi imai pa dudi aigi imai pa na aigi tamakta lepak toribani migi mama pa dona migi tamakta lepak toribani asidai hena atai kari hairaga wakhal ta handuri bano ichinaw mayam nangna mapana leiringaida nangna karingwa thabak thorom nei nangna mapana leiringaida nangi imung manungda nangi namana padugi mathakta kanagumba amana otpa neiba chatha dro le nangi namana padam indhok ton leiramba taraga su nangna laga nangi namana pado nangi namana pa nangi imungda pusalaga nangi imung manungda namana padugi phamam thokpa right nang piroi draba nangna mapanda khangde karai da chaluba khangde nangna hanjalakpa matam nangi namana pado kanagumba amana tanthu amone kanagumba amana nangi namana pado imungdagi indho thanamone masani paduna kramaina jingno leidoi ba masa singduna kramaina yengno leidoi aigi imai pada akhoi leiringai da karigi imai pa se mitop amana aigi imai pada karigi khut thadri bin aigi imai pada karigi indhok tori bano hairoidro adumaina hauji maitei ekhoigi ipa ipugi haurakpham maitei ekhoigi lining maitei ekhoigi chana pathap karino akhoi marakta ekhoigi lining se kanagumba amana lakpadagi ekhoigi lining se makhoina onthu amaga hojik makhoigi lining da leiribado hojikti ekhoi achummoda kaino yengaga akhoi achummoda purakpham akhoi achummoda lakpham thoktro aigi imai pado mitopna moigi ama padubu ekhoigi imai pagi mafamda thanamba taragadi moigi mama pado akhoi imai pagi phamamduga akhoi imai pagi thamamda moi ama pado thamamba taragadi adu yadi akhoi imai pagi phamamni akhoi imai pagi asida right lane akhoi imai pado akhoi pusalo oidraba asine na haijening badi chino mem aigi lining aigi ipa ima asidagi ahen ma karisu leite atopadi loina tongan bani atopadusu kanaguma mangi ma pani kanaguma mangi lining ni adusu akhoi respect tawgadabani adu eregasu khwaidagi ahan badi aigi lining aigi chana pathap aigi ipa ima adudagi ahen ma karisu leite chino mem asigi wafam se myang famda thamjaning na ina wafam se thamjarakpani maitei kristan na lain thau khurambara ba maitei kristan na lain thau khurambaro
मखोइना ख्रिस्तान चंगरगदी मखोइ प्रभु जिसुदे अहेन म कैसु तौदे थांगाई सेंगा दोमाइ चतखो थांगाई सेंगा दोमाइना चतखो बा मैते ख्रिस्तान जिंगना लाइंथौ खुरमदे मखोइगी प्रभु जिसुदगी अहेन म कैसु लेते हायबा अदु नाखाई सेंद्रो अदुदा रमांदी धर्मदा लैरिबा हिंदू लाइनिंग दा लैरगदी हिंदू लाइनिंग फजा चतपिरो लाइंथौ करिगी निंगबिरिनो सिरमदाइ जरंगा लाइंथौ सनामही रे चेंजल लगा सिरमदाइ जौरगना लाइंथौ सनामही रे चेंजल लगा लाइदा पैसा लेपकनियाबा करिगी नखोइना निंगजरिबा मयामदुगा करिगी पैसा लेपतरिबनो नखोइना निंगजरिबा मयामदो करिगी पैसा लेपतरिबनो नखोइगी सिरमदाइ आपोत नखोइना आपोत बिपोत तारागा नखोइना लैना लैथुंगदा पटलगा पुम्मगा अवाना तारागाना इपाइपु मखोंग संगके हाइबा हा नखोइना अवाना तारागाना इपाइपुगी मखोंग संगागा इपाइपुदा कन्बिवाइना लाइंथौदा पैसा लेपकेबा नखोइना हराउरकप तंजा नखोइना सेन पाइरगा नुंगाइरकप तंजादना मीगी मपा मादा मीगी मतौ तमगा मीगी लाइनिंगदा ngauduna leigi haiba ha pot katlamdai sen pairaga nokhoi nungairakpadana namana pa kauthokpa yumgi lai lain thau kauthokpa dugi matamdana maite ekhogi chana pathap ibudau kauthokpa ha ibudau kauthokpa nakhoina narak jelakpa matamdana lain thau ningjangakpa nakhoigi apot bipot puna bro lain thau leiri base nakhoina chenjala lain thau da lepi bado namai du ikai ba khangune aduna thoklaga peng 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 jam nganganu hanamukili maming o matha o pallaga phajana ngang toijani maming matha leibham address loi putho phaja ngang toijani khangaba aduna video thangala pataragadi nasagi apama reel sing do thangalo maitai lining gi maramda hullaga nganga aba maitai lining gi marakta haipa saraga haithu saraga maitai lining gi matang nga pataragadi फजना हना मोकी दिने हाइरक तोरिबा जानी नंगी अपा अपा गांगजौ नंगी हाइनिंग बा हाइजौ अदुबु मैतै लाइनिंग gi matangda मैतै खोगी चनबी नतबदा मैतै gi चनबी नेना हाइजलकनो सिवासे हाइजगे को ताबा ngamaktраga ne खोइने सुमै वारी क्या पुथोरे इबसे ताबा ngamaktраga वाखल ताव Sandedas gu saida khoine hoji huran ba haibe jai minai haibe jai haining ba haibe jai aduba khoi haide kari gino abada ai khoi gi dharma da mitop ke dharma hullaga ngangwai ba leite khoi di dharma da maite khoi di ko yamna minung si sauba ipa ipuna takpi de tambiram bada maite lining si yamna luna nana aseng aman khairaga maite lining se leigada bani aina leyaba aduna bo maite khoina hairu katpa matamda मैते एखोइना हैरो कटपा मतमदा मपुम मपुम कटपनियाबा खाइरा कटतबनी मैते एखोइना एखोइगी लाइनिंग पथापति यामना तोंगाली को एखोइगी लाइनिंग पथाप यामना तोंगाली तमजनिंगाई ngatani मैते एखोइदगी मैते एखोइना असेंग अमान खाइबा समाइना करम प्रूफ अमतना असेंग अमान खाइगेबा असुगमा वारी मैम अमा लेको अदोइना हाइगदबदी संदिदास गोसाइदा अखोइना सैनिंग ममोंगदा सैबगी अखोइदा सबसाना राइट ले कइनो मा संदिदास गुसाइदे अखोइ मिनाइ हाइबा जाय हुरान बाइबा जाय अदुदा नतना मागी मथक्ता मयामा वांगांग बा यायबा अदुबो मासु धर्मगी गुरु अमनि आइना लेरमबनिना अखोइ अदु मांगोदो वांगांग गांगदेबा अदुबो गुरु अमना हुरान बगी साजा चलमी हाइबासो अखोइ यायबा करिगिना बदा माना मिगी पुया मै थारिबदो करिगुम्बा गुरु अमा ओइबा तारगदी तसेमंगना महाक संदिदास गुसाइदे गुरु अमा ओइबा तारगदी मिगी पुया मै थारोइदबनियाबा चुमरा लानबरो हुजिक सिंदूर बिंदी मंगल सूत्र की मतंगदा यामना कन्ना ngangiba nupa nupi na khoidani hairibase Manipur da Sandedas Gusaina sangak tringai mamangda maite ipai pu sing kara mai leiramge maite ipai pu singi lining karino nakhoi Sandedas Gusaina lakpagi matung na thoklei banga taraba nogogi napa napuna sindur bindi thilami hairibado adugi mangno ina budho haktakta nakhoi se kari da leiramge aba asine ba haina hangningi base Nangi nama na padubu imung manung de mina tandhok kharaga atopana mama apa sara leiraga nangi nama na padu nang lawsaloi daro wakhal tabiu aside hena hainingai leite wakhal tabiu maite gi Haurakpham kaino thibiu hojikki matam sidi ko
mayam hojiki matam sidi Haurakpham thiba matam ni Haurakpham khangdragadi mafam marang khangdana laina laithong pan ngani Haurakpham khangdragadi imung manung tinaba yara oi Haurakpham khangdragadi nangna tawjaruba khudingda kanaba phanga oi hojik oiraga so matamna leirakpa matamduna leirakpa matamda kangawbom nakoina ngawdriba khungawdo adu ekhoi nuaitabadi haibibani napa nama mirai raga migi mama pada napa nama sadron leiraga adu nangi nama napa oiba yadoriba nate Haurakpham thibiu Haurakpham khangbiu ipa ipu kanano khangbu lining thau khurami base kaino khangbiu aba Sandidas Gosana lain thau khuramu hairambaro Sandidas Gosana lain thau khuramu hairambaro aigi imungda aigi lining natana aigi chana patham natana atopa lining kar maina aigi imungda pusandori banaba mitop ki lining dubu aigi imungda kar maina pusandori banaba aigi migi haina ama leitabro sidi aigi ni sidi magi ni haina dro sidi aigi ni sidi migi ni haina dro sidi akhoi yumni sidi moigi yumni haina dro aigi migi ama khaidro aigi migi khangna chatragadi kamai tawni aigi isanipa aigi iwa ipuroiba migi mowa puroiba duga aigi iwa ipuroiba ni haiba yagadro adugma wari khar layaba ko ai sibu aigi iwa ipuroiba duna magi nupi ni haidoineba ai sibu aigi iwa ipuroiba duna magi nupi ni haidoineba mito amana aise magi nupi oigebada yagadraba yaroyaba adumaina aigi mumonungda aigi ipa ima do latori baneba migi mama apa do kramaina imung manungda latori banaba migi mama apa do aigi imungda kramaina latori banu aigi ima ipa duna mapanda indhoga migi mama apa duna aigi imung manungda puraga latkadraba asugumba wafamse khandabiu ichinaw mem nangi apa mani nangi aning mani hairasuko aigi ima ipa do mamittegi mapi taraga aigi ima ipa duna mamittegi mapi taraga aigi ima ipa duna saba thakpa matam sana phangdraga migi mama apa do pusalaga migi mama apa duga matam sana pisa bithak tawraga matam sana migi mama apa duga nangna latlaga nangna tawjariba dugi mahai phanggadraba adunya ba hainingi base ko aduna aina pamjabani aina chachabani hairagasu aigi habase kaino khangminasi mi ge habsana karino asi khangminasi ko asida dharma aba hulla ngang bai wainte ko isagi habase khangsi mi gi na karino isagi na karino asi khandamina se bai wari ni ko asida ataidi nangi apamani nangi wari ni adubu isagi habado khandaminasi mi gi mapotuga aigi iponi haiba yaroi migi mapotuga aigi iponi haiba yaroi aigi ni aigi ima ipaduna aigi tamakta migi ama paduna migi tamakta asi lengba yaroi da wafamni aduna ichinaw mem aina ngasi haijari wafamse ko aigi migi ba pot ama leibani aduna aigi migi ba se kaina masak khangna chatminasi ataidi isa gi wakhaloni ataidi kari hainingai lei asidi hena hainingai leitere aigi imung manungda aina aigi ima ipado latori bani migi mung manungda mina mokhoi mama apado latchagi sanu migi mama apado so khoina respect tausi adubu khwaidigi ahamada aigi ima ipado khoina respect tausi aigi ima ipaduna mapanda indho thamaga mi mama apaduna imung manungda laga thamadi mina nangbu mini haigadro mina nangbu mini haikigadra ba adu wakhando khanbiu yamna sawningi ko aduna ngasi mayang ifamna ya thamjari bo wafam sida asoiran yaukhiba kya lega so ngakpi waina mokasu pari mom channel le yengbire ba mayam punam ke famda ikok nonjari kanglai pakna yai phare maitai imana yai phare